Un felis mainta, bon bini na otro transmision bibo y directo awe for di Stellaris Casino aki na Marriott. Esaki ta Nos Mainta. Manera semper nos kier a desea bo un felis fin di siman. Awe ta djabièrnè 26 di sèptèmber. Na kada un di bosan ku ta kòrdando boso fecha natal, laga nos desea bo un pabien masha masha grandi mes. Hopi bendishon, ku Dios drama e bendishon pa bo kumpli hopi mas aña di bida y di salud, mas cu claro. Pa nos ta un placer awe un programa special bibo y directo for di Stellaris Casino. Nos ta bay tende hopi actividadnan cu ta tumando lugar akinan na Stellaris pa nos pa nos presenta esakinan na boso. Nos ta den un tremendo fin di siman, pero un fin di siman caminda nos tur ta bini hunto pa asina aki dispidi di un gran amigo, un gran yu di tera Robert Chandor cu a sa di Carga bandera di Aruba hiba e nomber den exterior cu su musica y naturalmente awe tin un programa, un ceremonia special den oranan di atardi caminda Tele Aruba lo ta bibo y directo tambe for di pafo di Cas di Cultura caminda lo tin un homenahe special, un homenahe postumo na e gran yu di tera aki Robert Chandor y mayan mainta Lo dispidí di dje kompletamente i despues e lo terminá den un seno familiar di esaki. Naturalmente keto bai den nòmber di nos tur. Nos tur ta uni pa asina ki deseá e famia i tur esnan ku tabata semper serka di dje hopi hopi forsa den e momento fasioso aki. Nos ta kontinuá ku mucho mas i tambe nos ke kòrda bo Riba e kampaña ku ta tumando lugar di Dia di nos Animalnan, dia dos di òktober ta e último dia pa bo manda bo potrèt, sea di un pushi òf di un kachó. Pero, úniko kos ta, e kachó i e pushi aki mester ta unu ku bo a adoptá òf bo a reskatá i bo a dun'é un bida di famia na kas. Hopi importante esaki ta, manda bo potrèt, nos ta hañando vários di nan. I m'a komprendé ya kaba e premionan a yega serka nos na na stashon. Asina ta dia kuatro ta e dia ku nos ta saka e ganadornan pa asina ki nos wak hende esun ku ta bai kas ku e bunita regalo den nòmber di Compra NV ku a perkurá pa esaki. Friskies pa e pushinan i Dog Chow pa e kachónan. Un premio sumamente bunita i regalo pa e famia pa asina ki e kachó lo tin sigur. Sigur un aña dushi di hende ku kome saludabel. No lubida, manda bo potret na sinku sinku nuebe shete bintitres bintitres. Esei ta e number, sinku nuebe shete bintitres bintitres, pa asina ki bo tambe partisipá. E fin di siman aki, òf no, djadumingu awor tambe tin un dia hopi hopi grandi, nos ta bai tene Norman mas lat. Nos a invit'é pa asina ki nos bai tende di dje e último detayenan ku ta bai tuma lugar. Manera mi bisa bo kaba durante henter e luna nos a papia di dje. Savaneta tin un gran aktividat for di lama pa bo plato. Tremendo aktividat ta halando hopi hopi atenshon. Mi ta kere ku e área destiná pa esaki lo bai bira un área hopi chikito mirando e atenshon ku tin na diferente vendorsnan, diferente organisashonnan ku t'ei presente. Pa asina ki ofresé bo un dushi plato di kuminda i tambe e artesania i kosnan espesialmente ku tin di haber ku lamá i diferente otro organisashonnan ku tambe ta kinan presente pa asina ki nan kompartí ku bosonan. Esaki ta djadumingu awor, kuminsando ya for di oranan di atardi e ta bai te ku anochi. Asina ta bo ta keda kordialmente si ku mi ta kuminsá dos ora di atardi. Pero aki rato nos lo kombersá ku Norman riba e último detayenan. Lo demas den loke ta nos situacion di e temporada di horcan, na e momento aki horcan Gabriel en principio tabata pensa ke lo bay caba na nada den curso di mayan pa djadomingo, pero ya caba for di ayera tardi inesperadamente esaki a bira un post tropical ke men awor aki ta djis caba na nada y esey no ta keda menciona mas den ningun boletinnan di tempo. Sin embargo, den momento ke Humberto, Humberto ta tumando posicion di mas forsa y e tin e siguiente cu ta su tras na banda dje cu tambe ta tratando di keda cla den forma den curso di dia di awe pa mayan esaki tambe lo forma y lo bira e siguiente tormenta tropical cu lo haña e nomber di Imelda. Esaki tambe ta pendiente di esey. Tur esaki nos ta bay duna bo mas informacion den nos informacion di tempo. Horcan Gabriel, awo categoria un, lo pasa pa historia despues di e diadomingo aki. Tormenta tropical Humberto a forma y no por anticipa ainda su desaroyo. Disturbio AL 94 lo bira e siguiente tormenta tropical, Imelda, djis tras di Humberto. Localmente nos ta entre parcial pa completamente nublá, biento ta swak y hopi mas calor. Detaye di tur esaki ta sigui. The Specialist, situá den Cayena Mall ta presenta Pronostico di Tempo. Salida di solo awe meinta tabata pa seis or i bintinuebe i esaki ta e sifranan balido pa awe djabièrna 26 di sèptèmber den dia. Tin un kondishon di tempu ku un ola tropikal a kaba di pasa den nos region. Desaroyo di e ola tropikal aki tabata sero. Awe nos tempo ta varia entre bastante pa parcialmente nublá segun e dia ta transcurí. Despues di merdia ta mas solo. Segun pronostico pa awe nos no ta spera yobida, si yobe lo ta uno pasahero y na cierto parti di nos isla. Biento ta hopi swak y ta varia durante dia for di direccion zuidoost. Tene na cuenta cu esaki lo haci e sensacion di calor mas halto cu normal. Awe tardi solo ta baha seis or y 33. I esaki ta informashon te awo di nos tempu lokal pa awenochi i ta bálido te 12 or meianochi. Awenochi nos tempu ta nublá i bientu lo varia for di diferente direkshon ku no ta normal pa nos isla. Promé ku meianochi no ta spera yubida i si yobe ta unu pasahero i ta varia di lokalidat. I esaki ta informashon di nos tempu durante fin di siman aki, djasabra i diadomingo. Nos lo tin un fin di siman ku un tempu similar na e dia di awe. Biento ta swak i ta varia for di diferente direkshon, solo i ta hopi kalor. National Hurricane Center ta aktualisá informashon riba desaroyonan, entre otro fenómenonan spesial di tempu riba Lamá Atlántiko, Karibe I loke ta importante pa nos region. Horcan Gabriela, awo categoria un, a caba di pasa islanan Azores. Awo cu e movecion aki probablemente e sistema lo yega y pasa den zuid di e capital di Portugal, Lisboa, prome cu e caba na nada den direccion di Marocco. Disturbio numero uno of AL 93 djerason atardi dos or ta haña oficialmente su nomber Tormenta Tropical Humberto. Ta spera ku e tormenta tropikal aki lo move na e banda zuid-zuidwest riba Laman Atlántiko Sentral, pero kosnan por bira kompliká den e próksimo dianan pasobra e otro sistema te ainda nombrá komo AL 94 ta formando basta serka. Te na e momento aki no ta mucho kla ainda definí Kon desaroyo di Humberto lo ta? Awor disturbio numero uno te na e momento di e produkshon aki, yamá AL 94. Den un momento òf otro e lo desaroyá den e siguiente tormenta tropikal Imelda. Ta trese yobida duru i tormentanan eléktriko kompañá pa bientu duru na e parti nort-oost di Repúblika Dominikana i e islanan Turks and Caicos. Tin aviso di alerta pa habitantenan di Bahamas i bisendario pa keda alerta, anke e sistema aki no a desaroyá kompletamente ainda. Ningun di e sistemanan aki di tempu ta un peliger pa nos region, pero sí nos por tuma nota ku nos ta sintiendo n'e momento aki kambionan di biento i ta hopi mas kalor. E temporada ta aktivo. Na momento ku ta nesesario nos lo bin ku informashon èkstra di tempu bálido pa nos tempu lokal. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Busca bo Banco di Caribe Tina Account. Pone bo placa move cu bo Tina Account. Cu mi Banco di Caribe Tina Account ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha Protehá bo plaka for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo plaka, bo libertat. Nos Mainta lo ta akinan for di Fundashon Luna Su Kunuku. Kaminda dia 3 di òktober nos ta kompañá bo den edishon spesial dediká na nos bestianan. Dia di Bestia nos ta selebr'é huntu ku bo ku bo maskota. Nos ta bai tin premionan, nos ta bai tin invitadonan spesial i hopi rekomendashon. No pèrdè edishon spesial akinan dediká na tur nos maskota e miembro di famia. Dia 3 di òktober nos ta invitá bo join nos den nos edishon spesial akinan mes na Fundashon Luna Su Kunuku. Den rutina di dia, hopi bia nos no ta tuma na kuenta e señalnan ku nos kurpa ta manda nos. Un atake di kurason por pasa na tur momento, asta ora nos no ta pensa. Un atake di kurason no konosé edat i no tin piedat. Imaginá bo un dia manera tur otro dia, abo hasiendo bo deporte preferí, sin sa loke por presentá. Un atake di kurason por sosodé na kualker okashon, sin duna atvertensha. Esei por ta abo. Kurason, un órgano hopi delikado. Den momentonan krusial, kada sekònde ta konta. Y nos ta back pa asina ki nos a continua ke e mainta aki. Contento un bia mas si ta bo ta join esaki ta nos mainta. Nos ta akinan na nos cas di bes en cuando riba un djabièrnè asina ki nos ta memey den e ambiente di casino. Nos ta akinan na Stellaris Casino y bani mi, mi tin Jazira. Con ta Jazira? Bon dia, con ta? Bo mester awe ta djabièrnè fin di luna. Na unda mas mihor pa habri e djabièrnè aki na Stellaris Casino caminda cu Placa ta bo mesa. Kon a bai ayera? Coriente bai seca bo na bo casa? Coriente bai hopi caminda. Coriente bai hopi caminda mi a tende, pero ayera nochi nos tabata den un celebracion cu nos hungadornan. Ah, ke mester bai bo. Y aki na Marriott coriente nunca ta bai. Nunca ta bai. Nos no a sinti el mes. Hopi bon. Contame asina aki, ayera nochi mi a comprende ta tin un actividad hopi grandi, un evento cu yama Tier Event. Pa nos por splica nos televidentenan kico ta Tier Event. Bueno, den e ultimo dos anochinan nos ta selebrá un djis aki nan tur hende ta bai mira e selebrashon di e Tier Event. Esaki ta lokual ku Stellaris Casino ta hasi. Kada quarter nos ta hasi un evento asina tres bes pa aña, tres anochi tras di otro, kaminda ku nos hungadornan lokal, momento ku nan akumulá sierto punto, un kantidat di punto, nan ta haña un nivel di status. Dus den nos kaso e ta silver, gold, platinum, nos tin diamond, nos tin black tier. Anto momento ku e periodo di tres luna ei pasa, nan ta haya sa kiko nan status nobo ta pa e periodo ku ta sigui, kaminda komo un kliente asina nan tin benefisio na Stellaris Casino. Benefisionan ta entre otro bo ta haya voucher pa bai kome na kualke restaurant, bo ta haya free play pa hunga tur luna, Bo ta bai wòrdu invitá pa eventonan speshal. Bo ta ègt un VIP pa tres luna na Stellaris Casino. Anto, momento ku nos a saka e statusnan, nos ta hasi el di un forma di selebrashon den e ballroom na Marriott, kaminda ku nos ta hasi diferente tipo di aktividat i di evento. Por ehèmpel, e evento último ku nos tabata tin tabata Noche Latina, kaminda ku e klientenan a bini aden i nan tabata tin un fiesta bailabel henter anochi. Mi por maginá ku ta Enfusion a toka. Asina mes. Enfusion no por keda afó. Nan a hasi un tremendo presentashon. Nos un djis tur hende lo bai wak esei, kombiná ku Vallenato Plus. I nos a entregá mas di 22.000 dòler na premio, pasobra e anochi ta wòrdu repartí tambe ku premio i mas ainda tur e klientenan ku ta invitá ku a bin, ku a bira un tir nobo serka nos, nan ta risibí tambe un krédito ariba nan mashin ku momento nan hinka nan karchi den mashin, Nan ta haya esei tambe como un un welcome, un congratulations pa nan nan new tier. Wow, e ke men dor ku bo ta miembro, bo ta keda hunga, bo ta gana bo puntonan i asina bo ta subi di nivel. Y ora bo tin suficiente punto cu bo acumula caba, bo ta parti di e fiesta aki. Corecto, asina mes. Dus e ta full un programa cu nos tin hinca den otro. Esaki ta completamente apart di promocionnan cu nos tin henter siman. Dus momento cu bo ta hunga na Stellaris Casino for di djaluna caba cu bo yega akinan, cu bo ta un tier player of no, bo ta un miembro di Stellaris Casino, ya caba bo ta cuminsa disfruta di e beneficionan pasobra bo puntonan tin balor, cu bo ta un tier player of no. Bo puntonan bo por usa nan pa sigui download den machine pa bo sigui hunga. Bo puntonan por wordo usa pa bay come na restaurant. Diferente manera y ta cualifica bo pa promocionnan, pa bo participa djadomingo den e Deal the Cash. Nos tin djaluna, djamars, djaranson, djaweps. Nos tin Power Play. Pa cada djesinco, 50 punto cu bo acumula bo ta haya djesinco dollar den bo machine. Y nos tin djaweps tambe nos tin Frenzy Fortune, caminda cu nos ta entrega mas di 2500 dollar na premio, dies ganador. Kermen nos tin diferente tur dia tin promocion na Stellaris Casino. Aparte si bo ta un tier player of no, bo ta participa cu bo carchi, acumula bo punto y si bo yega e puntonan ey, automaticamente bo ta bira nos VIP cu ta un tier player. Wow, kermen bo ta treat boso boso clientenan, boso miembronan de lo mehor. Si. Nos ta akinan na Stellaris Casino nos ta haci nos best. Full un ekipo di full e casino, nos ta cuminsa for di e waiter, e bartender, e slot attendant, e cashier, e dealer, traha hunto pasobra nos ta focus ariba duna e cliente un winning experience. Ke men momento cu bo drenta casino, e for di e prome stap cu bo drenta paden bo mester por sinti cu bo ta bay tin un experiencia ganador. Anto pa nos esey ta e meta principal. Bo a bisa mi na cuminsamento e tres dia, ke men e Ayera la cuminsa of? Ayera ta ta e anochi final. Ah, final, e anochi final. Y e anochi final aki a bay final, a bay tremendo tambe pasobra ta tin un artista special invita. Corecto, nos tabata tin Yesid, e ta di Medellin, Colombia. El a participa den e show cu nos ta wak na television colombiano cu ta Yo Me Llamo. El a gana e competencia aki. Y e ta e tin e bos autentico igual di Marc Anthony. Bo ta cera bo wowo, anto ora ke canta ta mescos ta Marc Anthony bo tin bo einan. Y e tin e parecido di Marc Anthony. Y e tabata un sorpresa pa nos clientenan di prome anochi caba pasobra mester a haci esaki tur anochi. Pero asina mes tur anochi cu el a subi e escenario tur hende tabata wow pasobra cu bo ta sinti un artista, e ta un artista internacional cu ta domina e bos di Marc Anthony. I full su moveshon, bo ta wak e gai riba, si bo ta para full patras, kasi bo ta kumsa duda, pasobra asina identico e ta. Si, bo sa, mi tin un par di biaha ku bo sa, bo ta riba TikTok o e nan ta share hopi di esaki, anto bo ta mira nan ta representa e artista komo si fuera ta e artista mes ta kanta, pero e e e idea di e produkshon aki ta sumamente bunita i great ku bèrdat ora bo skucha nan ta meskos bèrdat e artista mes Ta un replica di dje ta cantando. Corecto, y y nan ta representa e imagen di e artista tambe como debe ser. Dus mi mes a topa cu Yesid personalmente, nos tabata tin un rato cu nos a conversa cu otro y e ta conta mi su trayectoria, e tin un tour casi mescos cu Marc Anthony, e ta full solicita, full rond di Colombia, America Latina. Nos a logra haye pasobra tabata net su dos dianan di descanso cu e tin. Anto el a bisa ta su dos dianan di descanso di un tour cu el a caba di yega, pero e lo bin pasobra ta Aruba. Anto e lo haci esaki pa nos y manera awe nochi e ta e ta bayendo bek, ya mañan e tin cu bolbe bula pasobra e ta bay pa un siman di tour atrobe. Wow. Nos ta bay haña oportunidad di combersa cune mas aki rato. Si no ta keda pendiente pa nos bay haña sa ta ken ta e Marc Anthony aki e replica tanto den bos, ma manera cu bo a splica mi e ta parece e ta parce hopi tambe. Si, corecto. Y ya, mi ta bisa atrobe, Enfusion a haci un tremendo trabou. Nan tabata tin un par di dia, como mi no bisa simannan ta train pa asina nan tambe, pasobra e artista tin su exigencia. Y aki nan ta caminda cu full e ekipo di Enfusion mester a bin den trainingnan constantemente pa nan por a yega na e nivel cu e artista ta pidi y loke cu nos a mira Enfusion haci den e ultimo anochinan aki nos ta sinti nos orguyoso cu nos artistanan Arubiano local ta representa nos cu artistanan internacional asina. Exactamente. Jazira, bo tin hopi aña den e business aki, bo tin hopi aña ta haciendo e trabao aki. Si mi wak bo bon di tempo cu mi conoce bo pa awe, mi tende cuanto cos diferente bo sta haciendo. Kiko tur esakinan ta nifiká pa bo mes personal? Pa mi e ta kada biaha Nos mester elevá lokual ku nos ta hasi. Den mi bida personal, di si nos ta papia di ami mes, mi ta mira el un kompetensia ku mi mes. Mi no kier mira lokual ku mi a hasi atras, antora mi no kier mira mi mes ripití lokual ku mi a hasi ayera. Si mi a hasi un evento ayera, aña pasá, dos aña pasá, mi mester por mira ku nos a sa di hasi un diferensia i elev'é. I esei ta e lokual ku mi ta purba di hinka den mi tim tambe, pa nan tambe por mir'el asina, pasobra ku nos ta traha ku klientenan lokal, nos ta traha ku hopi klientenan merikano, nos turistanan, i nos ta target nan na dos diferente, ku dos diferente strategia. Nos lokalnan nos mester por keda entretené nan. Si nos keda konsistente den lokual ku nos ta hasi, ta yega un momento ku na Aruba nos tin choices. Nos simplemente ta move bai otro kaminda pasobra ya e kos a bira laf. Anto ora nos mester purba di ta creativo mas cu nos por pa nos por entretene nos mercado local y keda competitivo. Pa nos mercado internacional cu ta nos turistanan, nos kier keda duna nan un experiencia inolvidabel cu no solamente ora cu nan yega na e beach wak e Santo Blanco di Aruba disfruta di nos isla, Pero tambe ku ora ku nan drenta aki den, nan tin un eksperensia inolvidabel di bisa ku m'a drenta un kasino na Aruba i m'a sinti mi meskos ku ta na Atlantic City mi ta òf na Las Vegas. Dus e ta un satisfakshon, pa mi e satisfakshon tambe mas grandi di ora ku bo ta hasi kada kosnan kreativo pa e trabou, pa nos klientenan. Te comentario dje clientenan. Pa mi esey ta lo mas Esey ta e importante. premio, no? Esey ta e premio. Sí. Mesco pa un artista ora e cabi canta, ora e e haña e aplauso, esey ta su satisfaccion mas grandi. Exactamente. Den e caso aki. Pero ora bo yega cas, con e bida na cas ta? Ke tanto trabou cu bo tin, e responsabilidad cu bo tin awendia despues di tanto aña? Primeramente mi ta bisa bo mester tin e pasion pa haci esaki, bo mester por gusta. Ami ta disfruta tur dia manera mi yega. Asina ku mi drenta parking lot ya mi ta smile pasobra mi sa ku ta bai tin un reto nobo, tur dia tin algo nobo i mi gusta, mi mi no por sinta keto. I ora ku mi yega kas mi ta kere mi famia ya kustumá ku e e parti ei kaba, mi mester mi trinta pa kuarenta minüt di break un rato, mi tin ku tap out un rato, mi mester djesei, mi ta drenta kamer, mi tin ku sosegá, mi tin ku digest i kòrda bon no, mi ta biba na Marriott, mi ta mi ta traha na Marriott pero mi ta biba na San Nicolas. Dus e tempo, si, e tempo di Marriott pa San Nicolas ta duna mi e tempo suficiente cu coriendo auto pa mi cuminsa pensa oke kico a bay bon, kico a bay robes, pa ora mi yega cas ya esey no ta molestia mi mas. Momento cu mi yega cas mi mester Pero ora bo calma. yega cas e ta compra e famianan lo a custuma cu esey caba, nan ta duna bo bo espacio pa bo Mi ta ta haya mi espacio. Si mi Of bo tin ta yega na e mester. otro stress cu ta bin na cas No, tambe. si tin algo urgente, bo Sí, tin cu sí, bo tin cu bisti atende. sapato di mama, di casá, bo mester por haciele y atende cu e situacion, pero hopi biaha nan ta bisa mi tambe, of mane mi mi tin un yu chikito, e ta bisa mi, Mami ta ok awe pasobra mi tin algo di papia cu mami. Mi ta bisa, no, e ta Hopi urgente, bon. si, ok, ban papia, e no ta urgente, ora mami lanta. Dus nan ta comprende e situacion, nan ta wak den kico mi ta biba. Hopi biaha bo trabou no ta caba tampoco ora bo yega cas. Vooral si bo ta gusta locual cu bo ta haci, mi ta keda follow up cu kico ta pasando awe nochi, kico nos ta bay haci otro mañan. Antora nan ta mira con mi ta move, antora nan tin casi mi mesun actitud, mi ta kere ma trece esaki cas tambe. Nan tin e mesun, mi ta wak nan awendia na school con nan ta anda, mi ta mane nan a replica mi sistema. Pero den e trabou aki, con bo ta haci esaki, bo mester tin bo espacio, tin momento bo no tine, obvio, bo ta yega cas, tin cono cu ta pasa, bo tin cu sigui. Manera dianan special, manera un Pasco, un Aña Nobo, cu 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 Mi ta magina cu e dianan emocionalmente bo ta den dos parti. Bo ta akinan presente of bo ta na cas? Nos ta haya e balance di trabou aki na Marriott cu nos tin un team di managers, director y nos ta escoge e dia, nan ta escoge e dia cu bo mester ta presente. Ke men no necesariamente tur e holidays nan bo mester tey pero nos ta un ekipo. Ke men si e manager aki a traha por ehempel Pasco, Nan ta puntra mi, Jazira, abo por traha segunda Pasco? Anto bo ta bin traha ku smak pasobra ya bo a disfrutá bo Pasco kaba na kas. Unless ku tin algu urgente ku ta di bo departamento ku bo mester ta presente. Pero nos ta zòrg semper si pa nos team ta prepará pa handle kualkier kos. Pero ora ku bo disfrut'é na kas, anto bo disfrut'é mane Pasco, Aña Nobo na trabou. Ami Aña Nobo, tur mi Aña Nobonan mi ta habriel ariba e beach na Marriott. Aki Mi nan no por hunto habriel ku na bo kas. famia. tur ta bin, nos ta habriele hunto. Aki nan na Marriott ku e klientenan, ku e guestnan, i ta un, si abo no a hasi esei ainda, mi ta enkurashá Mi ta bo. imagina ku e ta algo Espektakular. Pero por hopi biaha bo ta bisa bo sa bo ke habri aña pero bo ke habia na kas. No. Hopi biaha bo tin e feeling bo sa mi ke ta na mi kas pa mi hasié, Sí. no afó. Esei ta e tradishon. Ya. Sí, mi tambe ta tene hopi aña, anto bra hopi biaha e ta trese hopi rekuerdos. Si esei tabata kinan, si esei tabata kinan. Anto e ora ei nos a disidí ku no, nos ta bin pasa aña nobo tur aña kinan na Marriott, nos ta para na e beach, tin firework, tin muziek, e ta gewoon, anto ora bo ta sinti, anto ora bo ta bai kas, dus bo no ta bai traha, bo ta bai kas, anto ora bo koleganan ta para un banda, bo klientenan ta para un banda, i si bo famianan kier bin ku bo, nan ta bin para ku bo. Mayoria biaha mi mayornan ta grandi kaba, dus nos ta gewoon bai kas ku nan, nos ta bai despues. Pero no, pa bo selebrá holidays na trabou, e ta hopi dushi, pasobra ku manera diesocho di mart por ehèmpel, ami ta gusta bin kinan, selebr'é ku e klientenan, anto tres or, kuater or di atardi, e ora ei mi ta sali bai kore rònt di Aruba, wak kiko tin. Te ora bo ta sinti bo satisfecho pasobra bo ta bo sinti ku bo a kumpli ku bo trabou i ainda bo ta sigui selebr'é na kas. Hopi bunita. No por nada mas si bo preguntanan aki pasobra ta hopi importante pa nos sa un tiki mas kiko ta biba tras di un trabou asina importante ku bo ta Sí, hasiendo. e balanse ta hopi importante. Haya e balanse. Hopi bon. Jazira, hopi hopi danki. Danki. I danki pa laga nos ta akinan serka bosnan i nos ta bay sigui selebrá. Na orde, danki. Nos ta sigui selebrá. Esaki nos ta bay den un pausa I nos ta bek bibo i direkto for di Stellaris Casino. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Edwin, danki. Luti, danki tambe. I laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos i komentá riba nos deportenan pa asina nos join nos den e kombersashonnan riba nos plataforma soshal. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Esaki ta Nos Mainta, bibo y directo for di Stellaris Casino. Nos ta contento di tin bo hunto cu nos y nos lo sigui te ora cu nos yega na e parti final di e programa aki. Naturalmente bo ta tende hopi di loke cu nos a cabi conversa cu Jazira, kico tur nan ta haci aki den y tin diferente actividadnan di ta miembro. Bo mira cuanto beneficio bo tin di ta miembro akinan na Stellaris Casino. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay pa nos seccion special di Nos Matanan. Y nos ta bay wak diferente. na nos otro segmento Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel, un specialista over di Centropic Agroforestry, unda aki na Aruba nos ta enfoca riba crea diferente food forest y unda den e videonan anterior bo por a wak cu mi a mustra boso un tiki di e scolnan cu tin na mesun hardin, kico nos ta haci denan, un poco di e principionan y hunto cu esey Claro nos no ta djis enfoca riba food forest, tambe nos ta trata di comparti informacion di loke ta e desaroyo forestal di Aruba, unda cu mi kier eigenlijk cuminsa papia tambe mas tocante e naturalesa di nos mesun pais. Dus cu e segmento aki mi ke cuminsa papia over di e mata di kwihi y e balor cu esaki tin pa nos ecosistema. Paso bèrdat hopi di nos ta djis wak un mati kwihi, anto e no ta nifiká muchu pa nos, pero djis ora ta hasi hopi kalor nos ke bai sinta bou di dje, skonde fo'i solo. Pero mas ku klaro e kwihi ta nifiká mas ku esei, unda ku den e mente di Centropic Agroforestry nos ta wak e mata di kwihi komo un mata pionero. Kiko esaki kier men? Ku vooral den den tur ekosistema e e ta pasa den diferente fasenan, anto e promé fase ta e pionero, dus e matanan mas importante, unda ku e kwihi e ta e ta e mata ku ta Krea hopi sombra, e blachi chikitonan di dje ta yuda krea un tera mas fértil. Anto mas ku esei e ta krea un hogar pa diferente espesienan, espesienan di mata i di animal. Pues komo mata pionero e ta algu hopi importante. Paso pa mi e ta duel mi kada bes ku mi wak ku nos ta kòrta e mati kwihi òf ku nos ta rosa mondi. Paso ami si ta wak e balor den dje. Unda ku Des den e desaroyo forestal komo un mata pionero e ta esun ku ta habri kaminda pa otro matanan krese. Den e voorbeeld mas prominente ku nos tin aki na Aruba ta kasi bou tur mati kwihi nos ta topa ku mati wayaká. Esaki kaba ta indiká ku si, dus e ta krea un tipo di afdak pa otro matanan, pero no djis wayaká, pero hopi hopi otro matanan. Nos tin matanan di huliba, mati kenepa, mati kalbas, kadushi, alué, noem maar op. Dus pa Aruba su su foresta por por kuminsá desaroyá nos nos tin ku kuminsá kuida nos mati kwihinan. Pasobra e ta e E ta e mata pionero, esun ku ta habri kaminda pa tur e otro matanan por krese. Anto no djis esei, pero tambe e ta tene tera na lugá. Dus ora awasero yobe, e no ta laba bai ku tur kos. E ta krea un tera mas fértil i mas ku esei tambe e ta e por ta un mata di alimentashon pa nos, unda ku e bonchi di e e matikwiji nos por kome, nos por te hasta kome e flor di dje, nos por krea te di dje. Tin paisnan ku di e bonchinan nan ta traha hariña pa pa traha pan, di e sap bo por traha bals kuné. Dus tin asina hopi kos ku e mati kuihi ta ofresé ku lo mi tin gana di ku tur e simannan ku ta binidero lo mi tuma un poko di boso tempu pa splika mas i mas tokante nos mati kuihi. Dus ku esaki mi ta kere mi a siña boso algo èkstra i te otro biaha. Nos a continua cu mas, nos tin keto bay Jazira hunto cu nos, e awor nos ta bay laga boso sera conoci, of di nobo, di nobo, nos ta bay hiba bo bek den e fiesta cu a tuma lugar djerason, un bunita fiesta, nos a papia un rato asina aki di dje un rato pasa. E ta un fiesta di kita sombré pa bosonan. Asina mes, awo nos tur ta bai biba e evento aki hunto. Esaki ta e promé anochi tabata, no? Esaki ta e promé anochi. E promé anochi. Laga nos ban di biaha pa e fiesta di djerason anochi akinan den e ballroom di Marriott. Mapé. Un bia mas, Stellaris Casino hasiendo tur lo posibel pa tur e clientenan por sinti nan mes na cas pa tanto aña cu nos ta haciendo esaki. Un bia mas nos tin e Tier Event ku pa ser ber eksakto esaki ta bira e último Tier Event den e sistema aki, e sistema di fiesta, sistema di show etcetera pasobra lokual ku ta sigui awor akinan ta bai ta e basket ku ta bai bin na december kaminda ku tur nos klientenan un monton nos ta papiando di di centenares di cliente cu lo ricibi nan basket den december. Dus den e sistema aki cu ta di bailamento, nos tur ta bin, nan ta nan ta come hunto cu nos, nan ta bebe cuanto cu nan kier y nan ta disfruta di un show. Awe ta bira e e ultimo pa cu binti 25 y asina tambe preparando e motornan. Start e motornan pa pensa pa duna nos hendenan lo mehor atrobe den 2026. Awe nos tin ku bisa ku nos tin un elenko basta pisá di di músika. Awe e tópiko di e anochi tabata Latin Night kaminda ku Stellaris Casino a manda buska e ganadó. E ganadó di e konkurso Yo Me Llamo, anto e meneer aki ku yama Jerry Gray ta esun ku a gana e konkurso un par di aña pasá, anto el a el a bay presentá Yo Me Llamo Marc Anthony. E meneer tin un bos idéntiko, nos a mustra un video tambe kon nan a mustra Marc Anthony ku e a gana e konkurso, anto Marc Anthony a keda masha asombrá mes kon e gai ki ta imitá su persona. Dus tambe nos tin Vallenato Plus, Vallenato Plus ku semper a sa di duna un bon ambiente pa tur nos klientenan i asina tambe nos tin e variashon kompleto ku Stellaris Casino semper a hasi den full 2025 pa ku entretenimiento. Nos ta tin game night, nos ta tin tur tipo di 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 musica, nos ta tin back to the seventies y awe a toca turno pa Latin night. Dos anochi, caminda cu dos anochi ta yena cu hopi alegria, nos ta wak tur nos caranan contento di tur e clientenan y esaki ta yena nos cu satisfaccion pa sigui traha duro pa nan por sinti nan mes na cas y mas cu claro. E premionan ku a wòrdu partí awenochi ta premionan sin fin. Un total di 48 persona ta saliendo chikideno ku premionan i nos ta papiando di bon i tremendo premio. Si abo ainda bo no a wòrdu konvensí, nos a bisa bo purba bai na nos VIP Club pa asina tambe bo bira miembro i abo tambe ta parti di tur e selebrashonnan aki. Awor aki no ta keda mi nada otro di bisa bo ban stage, ban esenario i ban sigui disfruta di tur lokual ku nos tin prepara pa nos klientenan di Stellaris Casino. vida en la mía. Si este amor es de una día, yo manejo acompañado. Muevo todas las señales, porque quieres a mi lado. Despierta junto a mí desmayado. De luz en mi camisa de lado. Es tuyo el otro lado de mi cama, por los días y las noches que nos faltan. Ay, que tú, tú eres más de lo que yo pedía. Tanto te busqué, tanto te soñé, que llegué a pensar que no existías. Ay, que tú cambiaste el libro de mi biografía. Fírmame la piel, yo soy tu mujer. Hagamos de esta historia en tu autoría. Tu vida en la mía. Tú eres lo que yo quería, tú eres todo lo que soñé desde que ya no existía. Tú eres lo que yo quería, tú eres lo que yo pedía. Perfecta de pies a cabeza, tú eres lo que yo quería. Tú eres lo que yo quería, tú eres lo que yo pedía. Fírmame la piel, yo soy tu papel. Tú eres lo que yo quería, tú eres lo que yo pedía. ¡Ataca, ataca! Muchas gracias. Qué lindo, muchas gracias. Y asina cu nos a caba di gosa di un tremendo reportahe cu a tuma lugar, caminda bay un tiki di e fiesta cu a tuma lugar aki na un parti di e fiesta. Kirato nos a combersa cu e artista, e artista Yo Me Llamo Marc Anthony. Tremendo actividad esey tawata y nos ta sinta na un machine aki nan cu na e momento aki tin 15 mil dollar den dje cu ta wardao. Bin dal y purba bo suerte aki nan. Nos ta bay den un break y ora nos ta bek nos ta bay combersa cu Rondel Heiliger di un actividad cu ta bay tuma lugar na San Nicolas. Djis ora nos ta bek. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Dia di Bestia ta serka, abo ke gana premio pa bo kachó òf bo pushi? Esaki ta danki na kompra na Purina Dog Chow i Purina Friskies ku ta bai ta regalando bo premio pa bo maskota. Kon pa partisipá ta fásil, manda nos potrèt di bo maskota, sea ta e pushi òf e kachó. Bo ta manda esaki na 597 23 23. Konta nos kon bo a reskat'é òf kon bo a adopt'é. Ademas, bo por partisipá pa gana e premio grandi. Un pushi ta bira ganador i un kachó. Esaki ta danki na kompra. Hasi sí, hopi lihé, paso dia dos di òktober ta sera e partisipashon akinan. Dia tres di òktober nos ta sakando e ganadornan. Un pushi i un kachó lo haya su produktonan danki na kompra di Friskies i tambe Dog Chow. Y nos ta back pa nos continua bibo y directo for di Stellaris. Esaki ta nos mainta si ta wobo ta join. Bon bini den e show. Y por cierto, papia un papia dos, nos haña hopi reaccion Riba e programa di djarason kaminda nos a pone un tiki atenshon na e kurason. No sa, dia bintinuebe di sèptèmber ta dia mundial di kurason kaminda nos tin ku sa kon pa nos kuida esaki pasobra e e porsentahe mas haltu di mundu mortal ta kurason. Hopi importante i masha masha danki na henter e team di hospital ku a binse ka nos i konta nos un poko di esaki. Banda di mi, mi tin Rondel Heiliger, un kabayero ma kaba di ser a konosí kuné. Pa nos ta un plaser di por tine den e programa awe. Ta bini for di e ministerio di señor Wever, Geoffrey Wever, pasobra dia 27, esei ta mayan ku djoske na San Nicolas dilanti e plaza di, na e plaza Lolita, ta bai tin un aktividat. Rondel, Bon bini den Nos Mainta. Masha danki Ivan, bon dia, bon dia na tur bo televidentenan di Nos Mainta y di Telearuba. Ya, danki pa tin mi kinan. Hopi bon, bo a yega para banda mi meneer, meneer e ta un security. Bo sa, laga mi bay puntra, e meneer ta security. Hopi serio, hopi strak. Ya, riba trabao. Hopi riba trabao. Conta mi, mañan cu Dios ke tin un otro actividad na San Nicolas. Corecto, corecto. Dus mañan nos ministerio, esei ta Ministerio di Finanzas, Economia, y sector primario. Nos tin un evento na Plaza Lolita na San Nicolas. Esey no a bin, den cuminsamentu e no a bin for di nos, esey a bin for di e vendersnan. Dus aña pasa nan tabata bende riba e mercado un be pa luna riba e djasabra y ora gobierno a cambia esey el a para. Anto nan a acerca mi door cu ya mi ta e district adviseur pa e ministerio pa e districto di San Nicolas. Nan a yama mi y nan a sinta cu nan, mi a scucha e idea. Na e mesun siman mi a haña otro yamada di un otro colega cu ta traha den gobierno bisa mi, hey, mi tin algo pa bo. Y tambe un parlamentario a yama mi, hey, mi tin algo pa bo. Toevallig tabata e mesun proyecto. Dus e animo ta atei. Dus ora m'a scucha ki nan idea ta ki nan ke haci, m'a trece esei na minister, minister Geoffrey Wever, y di ya el a gusta y di yes, ban haci'e, ban yuda nan, ban sostene nan, door cu ya esei ta parti tambe di nos gobernacion avp Futuro pa yuda empresanan chikito, yuda nos economia di San Nicolas y tambe e parti sector primario. Dus one time nos a dicidi yes, nos ta bay yuda nan y cuminsa cu e proyecto aki un bes pa luna riba un djasabra na Plaza Lolita na San Nicolas. Es ke men esaki ta bira un actividad cu lo keda Sí, eigenlijk nos cada tin, luna. sí, nos tin fechanan te augustus otro aña caba. Dus den e siguiente siman nos ta bay cuminsa publica tur e fechanan. Dus e prome ta ya mayan dia 27. Na òktober ta dia 25, na novèmber ta dia 22, na desèmber ta dia 13 segun mi, pero no quote mi riba esei, pero nos ta bai publiká esei na e siguiente dianan. Esta un bes pa luna riba un djasabra, e no ta un vaste zaterdag, dus e no ta elke, kon bisa, ultimo djasabra. E vendersnan mes a kis nan dianan, nan sa dikon, i anto nos ta bai gewoon support esei. Ey, pero ta, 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 laga nos pone asina aki, di biaha Jacob a contesta parti di esaki caba, den sentido dicon e djasabra. E djasabra anytime, bo, any day of the week bo por hacié, pero den dia, e ta un dia, momento, e temporada aki sigur ta un temporada hopi calor, hopi, hopi calor. Y e fin di siman aki, no tin duda, calor ta bay ta hopi extremo. Esei no ta den nos man komo ministerio, esei ta den man di e vendersnan. A nan a kis esei dor ku nan a tèst e aña pasá, nan a kis pa un djasabra. Hopi di nan tambe tin diferente otro lugánan ku nan mester ta atardi òf anochi na hotèl enzovoorts. Dus pa nan el a sali mihó pa un djasabra mainta. Dus Ta ja, stijl di comprende. Hulanda, Sigur, sigur, comprende. zaterdagmarkt. Ja, zaterdagmarkt. Ja, lekker. Pero Sí, ja. pero den zomer na Hulanda tambe Sí, ta sí, hopi sí. calor. Pero e ta Correcto. hopi great. Pero e idea ta hopi nice. Sí, sí. Kico no, kico e comunidad di Aruba por spera? Sí, dus mañan tin diferente conan. Dus tin vendersnan cu diferente handmade crafts. Bijvoorbeeld bo tin cu ta traha joyeria, tin cu ta cu ta traha tas. Tambe tin productonan di cabei. Y sowieso nos ta na San Nicolas. Esey si, nos no tin beneficio. Nos no ta. No, no, wak. Mi afro Nos ta no kla. por haci nada. No, dus ja, ya cu nos ta na San Nicolas, e cuminda. E cuminda tey, dus Cuminda. bijvoorbeeld pa lunch, si bo sa banda di diesuno, diesdos ora bo tin hamber, tin diferente cuminda riba mercado. Pero tambe pa breakfast, e Johnny Cake no por falta. Ah, e Johnny Esey Cake. tey, si, esey tey. Tin varios, tin mas cu un vendors cu Johnny Cake. Dus bo por yega, cumpra bo Johnny Cake pa breakfast eynan. Y si bo tin pa lunch despues, bo tin esey. Y productonan local, traha na cas, manera juicenan local, jam, biña, con nan por ta traha local. Esey nos tin. Ainda mi ta wardando confirmacion di, como bisa, berdura, local farmers. Mi no haya esei ainda, pero sigur pa den e siguiente lunanan, sigur nos ta bai Nos bai tin e local farmers. inclui esei den dje, si, sigur. A escoge Plaza Lolita, e ta un un bon plaza, e ta un plaza bunita, e ta duna reconocimiento na un gran un gran baluarte tambe di San Nicolas cu ta Lolita. Un un vendor. E ta un vendor, corecto. Corecto. Dus esei, nos a kis esei, of nan a kis esei dor cu e nan a usa antes y e e schaduw. So tin e Bou de mata, pa, ya. sa, esei ta yuda at least cu e calor. E sigur, sigur. Pa nos e ta Tempo e perfecto. carnaval bo tin cu sali tempran pa bo haña un lugar y sinta e banda. Si bo ke sinta e banda, pero e e e palonan cu tin nan ta yuda masha hopi mes. Y aki mi no ke quote un datum, pero por ta aki seis siman, por ta por ta aki dos luna. Otro banda di kaya ta bai kuminsá ku e konstrukshon di e farmers market mes. Ah, ok. Dus, Esei ta e idea, esei ta ta bai tin un idea. farmers market E einan farmers mes. market ta bin. Dus, nos a, pa ora aki nos ta usando Plaza Lolita, pero op den duur eiden e ta bai pasa. Esei lo ta hopi nice. Así, Tin así. un lugá spesial i kisas e orarionan por bira diferente tambe. Korekto, dor ku e lugá ta esaki ta su destino, dus bo por bisa por planning diferente ku nan henter dia, atardi, anochi. riba. E actividad ta cuminsa for di nuebe ora mainta? For di nuebe ora mainta te tres ora di atardi. Y anos ta ya for di ocho ora nos ta caba ta pur pa set up. Behalve tur e vendorsnan cu tin, nos tin Dino Jump pa e muchanan. So ami a yegi mak mi ora mi bai mercado en so mi yu e ta bira bored like ami tin interesa den esaki. Si, juist, juist. Nan ke algo pa diverti. Algo pa enjoy su mes. Dus nos tin Dino Jump y nos tin popcorn y cotton candy. E prome shen mucha cu yega ta haya gratis. Gratis popcorn, gratis cotton candy. Anto nos tin DJ tambe pa at least un tiki ambiente. Nos no ke pone banda pasobra e ta kere un mercado e no ta un party. Yes, yes. Nos tin DJ pa at least un tiki ambiente. Lo sera caya di San Nicolas? No, no, no mester sera caya. Caya ta keda habri. E ta echt riba e plaza. Bo por bai parkeer den e parking lot daar tegenover y caya ta Kaya ta keda habrí, no no Spera mester esei. nos amigonan di Arubus no rabia pasobra nos ta kohe tur nan lugar di bus. No, esei tampoco no Esei ta, tampoco no no, bay e pasa? bus ta keda lora normal, e Ok. bus halto mes nos no ta stroba, Ok. dus tin suficiente parkeo ei banda, dus e no ta stroba niun hende. Niun Y hende. postkantoor ta ta sera mayan tambe, pasobra e ta dilanti postkantoor, pero postkantoor no ta habrí mayan. Ok, tremendo. Ke men ta un bunita idea ku lo bai kontinuá. Ta spera ku esaki lo sigui asina, manera ku bo a bisa mi, un bes pa luna. Un bes pa luna, e I ta un bon un bon oportunidat pa nos hendenan lokal tambe. Korekto. Nan ta pusha hopi. Nos ta nos hopi bia nos tin nan den nos programa. Nos ta ripará kuantu trabou tin pa nan pa nan yega na un produkto i i i naturalmente Nan kier bende, nan kier bende e productonan hopi biaha. Bo ta mira manera aki rato nos ta bay combersa cu nos amigo Norman Thijssen cu ta bay tin e otro actividad riba diadomingo. P'esey tambe nos por a mira con productonan di Canti Lama, palo djis traha obranan y e ta dedica hopi tempo na dje y bo ke ofrece na na e komunidat. Ma wak un trofeo ku nan a traha pa Savaneta Seafood Festival ora nan tabatin e press conference, hopi bonita, hopi nice. Dus si, nos nos. Kiba wak un trofeo? Nan a traha trofeo di kon nan. Si, esei ta esun ku ami tin ku bai haña ainda. Gracias papia di esei, pero no, sin embargo e aktividat aki ta un bonita tambe. Si, si, danki. Pero mi ta haña esaki mester a bin mas. Mas lihé, mas tempran ku e promoshon, bo ta sinti falta di esei? Sí, sí, sí. Dor ku, wak, ora bo ta hasiendo algo for di un un ministerio òf for di gobièrnu, e papeleria. Ya. E papeleria ta hopi. Dus mester a pasa den yen i, ya, nos ta yama burokrasia, yen formulario mester regel tur kos promé. Ya, tur e permisonan. Sí, promé ku nos por a sali. I Bijvoorbeeld si abo of ami bai haci un evento e ta mas facil, nos ta yena nos con nan, bo ta entrega via un ministerio e ta bai diferente, mester pasa un par di caminda prome y en carta mester wordo firma pa bo por sigui. Entonces door di esai ya nos no tin ki lat cu e promo pa esun aki pero at least Pa e siguientenan cu ta bai bini lo bai sali mas tempran. Si, si, si. Ya e ora tur esei ta regla anto e ora e pueblo por haña sa hopi mas di e proyecto aki. Corecto, si, si, si. No, tremendo. Con bo mes ta sinti pa e proyecto ey? Ami contento, ya. E ta parti di bo? Si, e ta, e ta, e ta, ya. Bo por bisa un tiki di my baby at the moment, dor cu ya, di parti San Nicolas, mi ta, mi ta hopi bezig eynan. Anto, esey ta un di e proyectonan prome cu nos tin pa, pa pariba. Tin hopi mas ta biniendo. Mi no por conta Mucho, pero mi ta kere pa otro aña hende por cuminsa wak diferente proyectonan cuminsa pop up pariba di brug. Esun di mayan di señor Thijssen di Savaneta tambe ta un un cos cu nos ministerio ta support di parti di e sector primario. Sigur, sigur. Wel meneer Rondel, hopi hopi danki pa nos a ser conoci cu otro. Danki pa Y tin djaki mi. nos kier a duna bo e invitacion, cualkier evento cu bo tin riba e nivel aki, laga nos sa. Y pa nos ta un placer nos por tin bo den programa pa nos por yuda engrandece e esakinan pasobra nos nos hendenan di Aruba, nos hende localnan merece di tin e oportunidad di duna loke nan ta haci. Si, corecto, corecto. No, e masha danki pa e invitacion pa tin mi kinan tambe y mi kier invita tur hende di Aruba, dus pariba pa bao yega mayan na Plaza Lolita, San Nicolas, dilanti Postkantoor. Y for di nuebe or te tres or nan ta ey. Diferente konan pa come, bo por cumpra konan local y support bo mercado local. E tin un nomber? The San Nicolas Pop Up Market. San Nicolas Pop Up Market. Bo ta keda cordialmente invita pa esaki un bia mas, maya mainta nuebe or. Aya na Plaza Lolita na San Nicolas ta converti completamente den un mercadeo caminda cu muy pronto manera cu nos a caba di scucha un antesala di dje dilanti ta bay construi un lugar cu ta bay destina especialmente pa esaki pa asina ki yuda nos agricultornan, nos artesanonan, tur hende di Aruba cu tin algo di traha por expone nan producto y bende esakinan. Hopi danki Rondel y exito cu e trabou. Masha danki. Nos ta bay un rato pausa y nos ta bek cu e siguiente. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Esaki ta Nos Mainta, nos ta kinan bibo y directo for di Stellares Casino. No lubida, nos ta bolbe corda bo ainda bo tin chance dia dos di october nos ta cera esaki. Manda potret di bo mascota, un pushi of un cacho. E mester ta e unico exigencia, e mester ta adopta of uno cu ba rescata y ba cuid'e y ba dunele un cas, un famia. Pa asina ki e por crece sanamente y p'esey nos tin regalo muy especialmente pa comparti cu bo. No lubida, manda bo potret na sinku nuebe shete bintitres bintitres, sinku nuebe shete bintitres bintitres, pa asina ki bo tambe participa den esaki. E regalonan ya a yega na studio di Telearuba. No lubida, no dia cuatro ta e dia nos ta saca E resultadonan aki pa asina ki bo bira e felis ganador. Nos ta bai kontinuá papiando di nos animalnan, nos bestianan. Awor, kon nos por prevení e problema di bichi di kurason? Esaki ta algu ku bo no por prevení dor di ta tin limpiesa na bo kas òf higiena. òf dor di chèk bo kachó regularmente. Paso e ta hopi diferente ku e malesa di karpata ku si bo kachó no tin karpata, bo sa ku bo prevení esei. Nos tin sangura tur kaminda nan Aruba. Dus sangura no ta un kos ku nos por eliminá shen por shento di nos kas. P'esei ta hopi importante pa tur luna, kada kuater siman, bo duna bo maskota un pilder ku ta prevení pa ora e sangura pika bo kachó, Ora e ta kontagiá ku e bich di kurason, e no kontagiá bo kachó. E ta mata e mikrofilaria, e bichi chikitu, pa e no por sigui desaroyá su mes den un bichi grandi. E úniko manera ku bo por prevení esaki ta simplemente dor di duna e pilder aki. Mi ta sigur ku tur hende a yega i skucha di nan. Nos tin e marka Heartgard na Aruba. Ku tur veterinario ta bendele. Bo por kumpra un paki di seis, un paki di diesdos, dus ora bo tin pa ful un aña òf pa un par di luna. Pero tambe si bo ta bisa mi budget no ta laga esei, bo por kumpra un pilder so. E pilder ta varia entre sinku florin pa kisas un dies florin mas o ménos. Dus pa un bedrag basta chikitu bo por duna bo maskota e protekshon ku e meresé. Akinan verder mi tin un kurason ku ta ya eigenlijk un organo hopi bunita pa wak. Di mes no ta tur hende kisas ta djakuerdo ku mi. Ami komo mediko ta haña hopi bunita pasobra mi sa e funkshon inmensamente importante ke ta hasi pa e kurpa i kon ingenioso e kurason eigenlijk ta. Pero pa e kurason por traha bon nos mester make sure ku bo maskota no tin e bichi di kurason den djele i ku e no ta hañele, mas importante ahinda. Dus bo mester zòrg pa bo ta un doño responsabel. Si bo mester di kualkier informashon mas over di e tema aki, over di e heartworm, Dirofilaria, bo por yama bo veterinario pa haña mas informashon i kòrda, un pilder, un bes pa luna, asina bo ta prevení. Make sure bo hasiele. Y nos ta back, keto bay cu mucho mas pa bo den nos mainta. Contento di tin bo hunto cu nos, pasobra ami ta sinta awe banda di Maria Silvia. Ora mi wak Maria Silvia, mi tin un actividad, un caminda. Con ta Maria? Bon, bon dia Ivan. Hopi great, contento di wak bo atrobe. Danki pa ta parti di nos programa manera semper. Y Maria, nos a papia awe di e Poetry Night cu bosan ta in charge pa hinke den otro, pa presente y ta algo hopi bunita. Corecto, danki. Wel, manera Ivan a bisa, Basha Foundation ta un fundacion di arte di tarima. Anto un di e specialidad cu nos ta haci ta tur aña nos haci mas di seis pa shete poetry nights. Esaki lo ta e ultimo pa e aña aki. Y nos ta super excited, nos tin un lugar nobo host. Semper nos ta busca lugarnan chikito di entrepreneurs pa duna nan un push y pa pa hende tambe conoce di nan. Awe e lo ta ban di Checkpoint Color, La Petite Placer, e ta e negoshi nobo di Tessa Peters. Nos ta really happy pa join her. Anto bo por count the usual, e poeta, e cantantenan, comida hopi bon. Bo sa tin hopi toch, tin hopi hende ainda no ta comprende con e concepto ki ta hinca den otro. Kisas Maria por duna un tiki explicacion kico ta un poetry night. Awel, e ta un comunidad basicamente di hende cu ta gusta declama, recita, storytelling. So, esey ta e arte di tarima di palabra, spoken word. Y na Aruba, I think e ta un surprise pa hende sa cuanto poeta nos tin y cuanto poeta talentoso nos tin. Esun mas young den nos grupo tin shete aña. Esun mas grandi den nos grupo tata tin 92, cu tata Nena Ponson cu a pass away. Nos a perde Nena un par di aña pasa. Pero e tin ainda su spirit. Mi ta kere cu tur hende cu yega perform den e tarima e ta bira parti di e tribu di Basha. E ta e ta hopi nice, hopi nice esaki ta y bo ta mira artistanan declama poesianan hopi bunita entre otro. Tin cantamento tambe? Tambe tin cantamento. Nos semper ta conta cu Aaron Hill, Rocky. E ta un di nos, e ta un nos usual suspects, pero semper tin, nos tin un ora semper cu di open mic. Ke men si bo haya kurashi, bo a tende e poesia i derepente bo tin algu ku bo ke share. Bo ke share e bo mag Nos ta hasié. mas i felis en Bo tin ta bo haña reakshon? Bo ta haña reakshon di Claro, esei? claro ku si. I actually mi ta kere hopi di nos poetanan ku despues ta bira usuals ku ta bin, ta bin tokante ku un di nan por lanta i bisa, ey, bo sa algu? M'a skribi algu. Mi ta mi ta imaginá mes ku e hendenan ku ta bai kanta karaoke. You know, Sí. bo lo, de vez en cuando bo lo haya un, un surprise cu bo ta bisa, unda e persona kinan ta ta scondi cu tur e talento aki. Pero again, e ta pa encurasha esey, e ta manera tambe e ta, e ta bond cu e comunidad. Pasobra bo ta tende di hopi hende su perspectiva, su mindset, anto bo ta wak hopi cosnan vulnerabel cu persona ta papia di dje. Anto mi ta kere esey ta uni hende ora nan ta wak cu nan tin hopi cos en comun. I Maria abo mes sinti ki personal di kon di kon bo ta sinti pa hasi e tipo di proyektonan aki? Bo sa e ta mi mi labor of love projects. Tin hopi proyekto ku nos ta hasi ku nos ta traha korporativo òf por ta nos ta hasi otro kos diferente pa komunidat. Pero esaki ta un fundashon ku nos a lanta banda di djes ocho aña pasá. I nos a kuminsá, mi semper ta bisa ta tin sinku òf seis hende rònt di un mesa ku buki lesando ku otro, ta ta mas un dinner ku un poetry night. Anto pa wak ku e komunidat a krese i nos tin binti, bintisinko poets at the same time, anto e resepshon tambe di e pueblo kada biaha ta mas grandi. Esei ta yena mi ku hopi orguyo. Klaro, klaro. I mas i mas nos pueblo ta haña konsiensia di dje. I nan ta sali bin wak un tipo di evento. So no ta ta un kos ku bo ta ta tem mira hopi temponan aya, but internacionalmente bo ta wak nan ta grandi. E ta grandi, Dus, anto e ta bon pa wak kon Aruba tin un un komunidat di poetanan. Nos tin poeta ku a publiká, nos tin poetanan ku yega garanda gana Grand Slam na Hulanda. Nos a wak hende ku ta sali hasi rap. Hende no sa pero rap actually ta significa rhythm and poetry. So e e ta un movimento ku bo ta wak ku ta sali hende awor ki ta usa poesia pa advertisement, nan ta usa poesia pa manda un mensahe y e ta un e ta un manera very personal pa conecta. Sí, bo sa manera e actividad ku nos ta gusta wak den e temporada di Himno y Bandera, e arte di palabra. Bo ta wak for di muchanan chikito, young. E ta e ta birando grandi, bo ta kere esakinan tambe ta e e hobennan aki tambe ta partisipá seka boso na. I mean nos a yega tin na 2017 un nos úniko poetry festival ku mi ta spera e ta bin bek i nos a wak mas di mil hende bai den e festival pa bishit'é. To departamento di kultura ta hasi un trabou asina bunito pa enkurashá muchanan pa traha riba arte di palabra, siña kon por nan ekspresá nan mes, kon nan por bond through e komunikashon ei, anto e ta e ta hopi nice pa wak. Lo Kisas e televidentenan ke haña sa un tiki, ken ta esnan ku lo ta awe nochi? Bo tin mas o menos un nòmber I di mean, tur? mi Bo por bisa por off the top lubidá, of the no? head nos tin Nora Gilfry ku e lo ta su promé night ku nos na Poetry Night. Nos tin Tasho ku ta un poeta sumamente talentoso ku ta kanta i e ta deklamá alaves. E ta ta na Awoki na Art Fair. Nos tin Rocky lo ta einan, Lady Ruthie lo sta einan, Lady Ari, Ariana Coleman cu tambe a yega publica varias bes na Aruba. Ami lo ta ei pa declama. Abo tambe ta declama? Mi ta subi un biaha basa purba. Bo no hacié nunca? No, mi ta hacié de vez en cuando, si. Y esey ta, again, e ta yuda mi mes sali di e miedo scenico di por ta. Y e ta just gewoon yuda mi connect mas cu e crowd. Laga mi laga bo caba un rato cu e hendenan cu ta bay tey, anto mi ta bin bek. Si, Junie Odor lo tey, Jen Ross, Walter Mohamed no por ta cu nos, pero el a manda un poema, Olga Buckley tambe no ta, no por a bay, pero e tambe a manda un poema cu un di nos ta lo declama, Ivy Goulot, Ilonka lo tey, un grupo e ta varia den. Ilonka? Di Quantum Rebel. Quantum Rebel. Sí, sí, sí. sí. Well, Ilonka ta un new Sí, partner. sí, el a, Esaki ta su di dos biaha el a na invita mi, dico mi Poetry Night. biaha aki sí. Sí, e ta ta hopi nice. Anto hopi nice si tin her boro trobe. Hopi, hopi nice. I ban ora ka pa bo, mi no tabata sa e historia aki. Dus ok, con e corashi ke a drenta? Door di mira e eventonan aki You of? know, mi, mi ta un gran fanatico di bukinan en general. Anto mi ta kere cu ora bo ta Cuminsa haya mas amor pa lesamento. Eventually poesia ta cay den dje, pasobra e ta un manera di di scribi. Mi ta kere tin hopi autornan cu ta poetico. Anto mi. Mi grandfather, mi abuelo, tabata un persona ku tabata gusta poesia Oh, hopi. ok. Ke men fe chikito m'a m'a tende di dje, mi tabata super namora di dje, mi tin yen buki di poesia. Pero no ta tin e durf di hasi bo mes? Bo sa, little by little mi tata lanta anto m'a wak ku ta por ta esei ta ehèmpel ku bo mester duna. Bo no mester ta perfekto pa hasi el, e poema no e ta haya bo. I tin biaha bo ta skirbi un poema i e no ta pa lesa, e ta just gewoon pa bo mes. E ta manera un terapia pa bo mes, e ta un manera di saca bo feelings, e ta e ta terapeutico mi ta kere. Den e ultimo minuutnan aki, kico ta e mensahe hopi biaha cu abo ta sinti di curason cu bo ke haci durante un poeta, I un think poema, perdon? mas cu tur ke nos ke inspira personanan y nos ke inspira Muchanan mas yòn pa drenta den arte i i bo por wak ku arte di tarima ta diferente hende. Bo por ta un komediante, bo por bira un master of ceremony, bo por ta un esta persona ku ta traha i su manera di komuniká. Anto mi ta kere ku kualkier hende ku por skribi algo ta algo ku ta tuma hopi balor. Hopi great mes. Well Maria, hopi nice. E ta bira mas bunita awor ku abo mes ta subi i hopi éksito ku esaki. Mi ta spera un dia ku mi por yega tambe por mira esaki personal pasobra e ta algo bunita. E ta algo bunita. Mi sa di dje, ta simplemente e momento di hasié. I si abo tambe bo ke bai, bo ta buskando algo diferente pasobra hopi hende ta sa kiko pa hasi. Hasié un biaha, mi ta maginá ku bo ta yega i bo ta bai gusta. Ha, mi tambe ta kere. E ta un anochi mágiko. So awe na next to Checks Point Colors. Nos lo tei di shet or, portanan ta habri seis or y nos lo tei te ban di djes djes un or di anochi. Masha great bes. Hopi danki. Danki Ivan. Hopi hopi great. Ku esaki bo ta keda cordialmente invita pa esaki. E fin di siman aki ta un fin di siman ku bastante actividad. Nos ta bai den pausa y nos ta bek ku mucho mas. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Y manera bo sa, nos ta kinan na Stellares Casino. Esaki ta pues e casino cu tin ambiente. Bo ta keda cordialmente invita pa bin purba bo suerte. Ma cabi sinti lo machine awor y ma wak riba dje. Diescinco mil dollar ta spera bo. Kisas bo ta yega pone bo bo coin den dje. Y cla bo ta abo ta bahe y bo a gosa di un tremendo regalo y premio. Nos ta bay continua cu mucho mas, nos ta bay pasa pa e segmento di cushina y ora nos ta bek nos ta bay sera conoci cu Yo me llamo. Marc Anthony. Djis aki rato ora nos ta bek despues di Jeffy Boom Boom Boom! Y boom boom boom! Ey, saludos na nos mainta, saludos Ivan, Xiomara, konta ku boso na tur e e mironesnan di nos mainta. Awe nos ta bai traha um chicken saté ku su pinta sos den un rato. Alright? Laga nos kon, nos ta kohe dos dos pechi galiña, tira nan den e baki, asina kinan nos ta tira garlic, Nos ta tira un tiki comino pa dun'e bibino, tiki black pepper, onion, y nos ta nos ta mezcla, nos ta mezcla. Bo sa cu hasta ora bo bo mezcla e cosnan aki bo tin cu haci cu sentimento, no? Bo sa, tin hende nan ta haci cu sentimento. Pero nos ta coge tiki sal, tiki sal. Ups, boom. Net zo kos. Alright, nos ta sende nos stof. Alright. Nos ta coge nos pal di satena mediano. Kanan. Asina aki, leuk, leuk. Nos ta pone tres, tres den kada rek. Alright. Nos ta kumsa hasa nan. Pa kon fácil den un rato bo ta hasi e e abo tur hende bisa esei ta fácil de saus. No, e saus ta suma fácil. Esei de saus ta suma fácil. Mi amiga Jari e ta e ta e ta traha e saus meskos ta mane mane ta lechi di lechi merdia. Den un rato ta trahe. Boso tambe konosé. Alright, ta kon fásil den un rato nos ta hinka nan. Leuk asina kinan. Netjes. Esta ko e kayo. Ya nos ta na een derde deel di e camino caba, no? Bo ta kere, no? Puntra, puntra Xiomara cual a, cual a cushina e dia cu mi. Nos a pasa leuk. Ivan tambe a cushina cu un biaha. Nos a pasa leuk. Yes, Mesa kinan ta bien hende ta para na e porta caba ta ta wara ber pa pa come. I wak dos pecho ma slice den den mitad i wak cuanto saté ta saliendo di caba. Dos cu dos pecho pecho galiña no. E no ta e no ta e e no ta pecho di speret e ta pecho galiña. Ay Dios. I di recorda un chiste cu a pasa ayera. Masha masha greatness. Ok, nos ta biniendo cla cu falta uno, falta un palo mas hinca. Ke galiñanan kinan? Juist. Wak el a koe net. Tin mas bo ke shono. Tin mas bo ke. By the way, e receta ta kòrda bon. Chicken breast kòrtá na blòki, salo, comino, garlic powder, onion powder i azeta pa kushiná. Awor nos ta bira e. Ah, esta dushi wak. Tutu, no? Bo ta e tutu? Juist. Tamara wak koki ta e ta kome di bia. Tamara ku S. Xiomara. Neto, neto. Wak kon fásil den un ratu bo ta traha bo kos. Awor aki nana bo ta kumsa kenta. Ban ke e reseta di e pinda sòs. Pinda sòs bo ta kohe dos kòp di pinda, dos kòp di pinda, anto bo ta bo ta un kòp di honing. Pero kiko bo a hasi? Ma wak esaki di bien, esaki tene kaba, e tin honing den dje kaba. Ke menta dos kòp bo ta kohe Pone bo lechi keinta. Pone lechi keinta. Personan, personan ku ta traha den e bolo sa manera tin bia ora bo traha ganache ke kore tambe bo ta melt e chocolate esaki bo ta melt esaki. Nacha, nacha. Beyo, beyo di berdad. Si, bo ta tira e lechi, pone keinta, dos kuchara di soya sauce, mitá lamunchi, e awi lamunchi den un poko awa mas, anto despues bo ta tira un tiki vinagre blanco i chop garlic i drai kos. Pone konan na banda i ban kome. Ban kome, ami ami stoma ku sa laga kaba tin. Macho. Mooi, mooi. Saludos pa señora Rosa. Rosa, kon ta? Nachi. Alright. Sa kena nos ta pone nan asina tambe. Wak den un rato. Alright. Se pone nan awo. Asina aki. Final di bisan, bo ta kima. Ruman, bo tin asina hopi aña den den koe ku hasta gevoel mi kasa no perde. Alright. Bon, ate, pa no kima tantu. Alright, nos ta kohe esaki tambe. Nos ta pone esakinan tambe hasa. Ok, e djis ku mi ta mi ta mustra boso e kla. Ok. Alright. Manera bo wak e lechi lanta, manera bo wak e lechi manera reis, nos ta kla. Dos cuchara. Dos cuchara. A mi ta gusta un tiki mas fuerte. Anto bo ta cuminsa drei. Bo ta drei den dje. Wak el a cuminsa smelte caba. Laga nos saca e otro galiña akinan. Juist. Juist. Esaki no ta sigui drei. Ora ke poko poko el a kuminsá ta kuminsá dirti. Ora ke neches. Esta tira un tiki di soya. Soya sauce. Tiki binager. Binager ta bay yud'é ku e konsistensia. Alright. Chop garlic. Net su kos. I por ultimo e lamuchi. Bo ta bisa lamuchi? Oh yes. Oh yes. Anto nos ta keda dreef. Nos ta keda zwing. Zwing. Zwing nos ta zwing. Netjes. Ok. Wak kon fácil den un rato. Ta cuanto minuut nos tin gau? Nuebe. Den menos di dies minuut, wak kiko, wak kiko nos tin caba di? No. Cu bo conta bo bisiña, e pensa bo, no, mi ta kere bo. Alright. Cla ta. Este pa de stoof aki. Nacho. Juist. Nos ta esaki. Nos ta mezcla un rato, pasobra ya banda nan ta tiki leu pa mi. Awor, depende con con abo ker. Bo ker un tiki diki, mane ami gusta con diki. Sí, di como ta hari mi. Ami ta gusta un con diki. Wak, tira un tiki mas. Yes. Leuk hom. Bo por wak, bo por wak sí. Alright, sa nos a saca. Saca nan. Wow. Draai asina aki nan. Wak kon fácil den un rato di dies minuut bo ta traha bo kosnan. Facilito. Nos a kohe un cupje bunita. Nos ta basha e saus den dje asina aki nan. Awor si abo ke abo ta kòrta promente a tira den dje, pero shona wak aki. Mi ta mustra bo kon el a keda promé, despues mi ta tira e sous riba dje. Wak aki. Netjes, netjes, ègt netjes. Awor bo ta kohe e sous, ta tira riba dje. Mmm, dushi yu. Mi purba. Mmm. Mmm. E honey, um, mira, ah. Yo no busqué. Fabuloso. Wel, esaki tabata e saté ku sos pinda. Keda, keda pendiente paso. Mmm. Mmm. Ta dushi. Ok, dus keda pendiente pasobra e, e, nos tin mas receta biniendo. Ke men, bum bum bum, danki, feliz dia. Y nos ta back hunto cu bo pa asina ki nos presenta bo mas di nos invitadonan special riba e programa di awe di Nos Mainta. Banda mi ta sinta Jerick Rey. Yo me llamo Marc Anthony. Eso! Iván, ¿cómo estás? Muchas, muchas gracias, bienvenido. Muchas gracias. Para nosotros es un placer de tenerte ahora un momento aquí para conversar de ese bonito logro que tenía ese programa que se llama Yo Me Llamo. ¿Cómo, cómo empezó todo eso para ti? Bueno, de verdad que primeramente muchas gracias por la invitación a tu programa. Estoy muy, muy, muy contento de estar aquí en Aruba eh, y aquí en el casino. Bueno, de verdad que estando en, en Colombia eh, empieza un, un programa, un reality que se llama Yo Me Llamo. Y venía yo haciendo el, ese personaje tiempo atrás y, y llega el programa y me dicen a donde yo trabajaba, en un sitio así muy parecido a este, aquí hay una, hay una persona que, que imita a Marc Anthony. Sí, aquí está. Ay, lo podemos mirar, lo podemos ver cómo canta. Entonces, cuando empecé a cantar, dijeron, es, eso es lo que necesitamos para este programa. ¿Por qué no te presentas? Y bueno, me presenté al programa y, y empecemos, empezamos la evolución de irse pareciendo cada día más a, al artista que estábamos imitando. Y bueno, conversando ahorita un poco con, con usted, me estaba diciendo que es cantante de ranchera, ¿canta más tanto música mexicana o cómo? Canto, soy más cantante de música, de música mexicana. Ajá. Como un estilo así, Cristian Nodal o Karim León, más o menos. Eh, pero lo de Marc Anthony se da, lo de la salsa se da por, por representar a este gran artista como es Marc Anthony, que fue casualidad, no fue una, yo le digo una diosidencia, ¿no? No es coincidencia, sino una diosidencia porque Dios me puso este personaje en el camino. con el cual me, me ha ido muy bien y me ha abierto puertas a nivel internacional. ¿Y cómo siente ahora tener ese voz casi idéntico de Marc Anthony? ¿Y, y por qué Marc Anthony? Bueno, es una responsabilidad muy grande porque Marc Anthony es un artista muy, muy querido a nivel mundial, un artista Hollywood y, y pues representar a este artista es una gran responsabilidad porque no puedes hacer una parodia de un artista como, Claro. como Marc Anthony, ¿no? No, no es algo que, que vayas a estar en un escenario y vayas a mal representarlo. Y sobre todo decir que yo me llamo Marc Anthony y vayas a cantar y no sea. Claro, me imagino. Entonces como que la gente cuando te escuchan dicen, ah, bueno, pero sí hay algo de Marc Hay Anthony algo, ahí, sí, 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 lo hace sí. bien. Sus movimientos, la forma de cantar, la forma de vestir, la forma de interpretar. Sí, sí, Marc Anthony está ahí, de alguna forma, pero está. Pero conocieron antes, ¿nunca has tenido oportunidad de conocer a Marc Anthony personalmente? No, una vez hablé con él estando, yo estaba en Puerto Rico, él estaba en Nueva York, él estaba haciendo el lanzamiento de la canción Vivir mi vida. Vivir mi vida, la, Ah, ese es un, la, la, eso la. es un, Eso fue es un, ahora un clásico éxito mortal un hasta ahora. éxito mundial. Y el productor con el que yo estaba grabando una canción era el mismo productor que había hecho esa canción. Entonces él llamó a Marc Anthony a Nueva York y le dice, aquí estoy con el colombiano. Y pude hablar con él por teléfono, me felicitó, me dijo que le había gustado mucho lo que yo hacía, cómo lo representaba. ¿No te invitó a un día a cantar con él? Me dijo que teníamos que coincidir. Me dijo, Eso, "Tenemos que eso vernos, será, tenemos que eso, eso coincidir". será para ti un logro. Claro, sería un honor, un placer, Claro. un privilegio poder estar con Marc Anthony y en algún momento estar en un escenario con él cantando sería maravilloso. Fantástico. Y ahora tú vienes de Colombia. Yo vengo de Colombia, venimos de varios shows en Colombia. Ahorita, incluso estuve, perdón, hace poco fuera de Colombia también. Estuvimos en Bahamas, estuvimos en Estados Unidos haciendo una gira pequeña, en San José, también estuvimos en San Antonio, Nueva York, en Miami. Pero cantando regular o como Marc Anthony. Como Marc Anthony. Como Marc Anthony, ok. Como Marc Anthony, porque es que la gente, mucha gente, cuando dicen Marc Anthony, ¿hay alguien que cante como Marc Anthony? Sí, sí, sí. Entonces, no la creen. Y cuando los empresarios ya la escuchan, dicen, yo quiero a ese muchacho aquí, lo quiero tener acá. Marc Anthony valía un millón, 2 millones de dólares la presentación. Él no, lo quiero tener aquí. Entonces, eso ha sido una sensación porque, lógicamente, para mí es un logro muy bonito y sobre todo ese reconocimiento que te dan y el cariño, el cariño de la gente, del público, eso es lo más bonito de este arte. Usted estaba invitado aquí en Aruba, presentaste con Enfusion. ¿Qué te Enfusion. parece Enfusion? Bueno, creo que yo cre-, o sea, cuando la primera vez que conocí Enfusion, estaba un poquito escéptico. En cuanto que yo dije, tocar la música de Marc Anthony es muy complicada por los arreglos musicales que tiene. Y porque es digamos, es una, una orquesta, tiene que ser una orquesta completa, de más o menos, yo tengo una orquesta de 15, 16 músicos en escena. Cuando hablamos de hacer algo más pequeño, en un entorno, digamos, 10 músicos, yo dije, ¿cómo va a sonar esto? Pero sorpresa que Enfusion la sacó del estadio, wow. Cuando yo empiezo a escucharlos ensayar y ensayé con ellos, yo dije, no, pues eso es una locura. Ellos son maravillosamente talentosos, muy, muy talentosos y realmente muy buenos, muy, muy buenos, y feliz de que me acompañaran en los shows. No, no, fantástico. Para nosotros también es un placer. ¿Mañana te vas o hoy? ¿Te regresa a Colombia? Hoy regreso a Colombia. Hoy, hoy ya. Sí. ¿No va a tener más presentación aquí en Aruba? No, tuvimos 2 noches seguidas. Antes de ayer y ayer, anoche. Y ya, ya hoy regreso a Colombia, tengo presentaciones el fin de semana, mañana. ¿Cómo y el hace que domingo. todo eso para cuidar ese voz? No, Tú sabes que Marc estoy- Anthony tiene un voz altísimo para mí. Que Sí, demasiado. Tiene un voz que... A veces, hoy he estado, todos estos días he estado muy, digamos, enfermo de la voz porque hay un virus en Colombia y vengo como con esa... Dar lo mejor de ti, pero la voz a veces ya es algo que no lo puedes dominar, ¿no? Bueno, queríamos darnos las gracias un momento que pueda estar aquí con nosotros hablando sobre tu presentación y conocer a ti personalmente. Deseamos mucho, mucho éxito en su carrera y ojalá un día que podamos tener otra vez aquí en Aruba con una presentación. Claro que sí. Vamos a hablar con Jazira, que podemos arreglar algo ahí. Y vamos a hacer ahora una presentación que hizo. Es la canción Vivir, Vivir tu vida. Vivir mi vida. Vivir mi vida. ¿Cómo sientes cantar esa canción? Bueno, con Yashira ha sido maravillosa, se ha portado, mejor dicho, como una princesa con nosotros, la atención ha sido maravillosa, aquí en el barrio también, la gente de verdad cuidándonos mucho para poder estar bien en las presentaciones. Estoy muy agradecido con ella por la invitación y por todo lo que ha hecho posible por estar nosotros acá. Y bueno, con la canción de Vivir mi vida, es una canción muy, muy bonita. Me gusta porque es una realidad. Y Vivir mi vida, Marc Anthony la adaptó a él porque es una canción originaria de árabe. Es una canción árabe realmente. Entonces ellos la tradujeron al español, la adaptaron a salsa y fue un fenómeno mundial. Entonces cantar esa canción es muy lindo porque muchas de las personas se identifican mucho Se con esa canción. identifica, correcto, correcto. Entonces, Marc Anthony, un placer, un placer mío. Iván, muchas gracias, el Muchas placer es gracias. mío. Muchas Y que gracias. tenga un buen viaje de regreso. Amén. Y ojalá un día podamos tenerte aquí Claro que otra sí, vez. ojalá y volvamos pronto. Y espero que todas las personas que tengan la oportunidad de estar en un show, lo disfrutemos, lo bailemos y lo cantemos. Claro. Así que muchas Y gracias, la Iván. comida, ¿has probado algo de Aruba? Bueno, típico no. Ni típico no. Algo No típico, había no. mucho tiempo corto. No, no hubo mucho tiempo, pero la comida maravillosa aquí. Entonces, Jazira, creo que tiene un plato típico y es pasteche. Sí, total. Bueno, nos ta sigui cu boso, nos ta bay wak un pida di produccion aki cu nos team di Nos Mainta tambe a logra graba, especialmente su presentacion Vivir mi vida. Yo me llamo Marc Anthony. Adelante. Vivir mi vida, la, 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 la. Voy a reír, voy a gozar. Vivir mi vida, la, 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 la. Voy a reír, voy a bailar. Vivir mi vida, la, Ese aplauso para ustedes, mi gente. Muchas gracias, qué lindo. No se me sienten, que esto sigue. Tremendo esey tabata, naturalmente yo me llamo Marc Anthony, artista cu a gana e premio grandi aki tabata na Aruba cu Casino a logra hañele den un momento hopi especial, n'e momento exacto y nos por a mira parti di su presentacion aki na Aruba den e ballroom. Continuando cu e programa nos ta bay awo pa Savaneta, nos ta sinta banda di Norman. Mas Savaneta cu bo no tin Norman. Well, bo mester Lombrishi de rana ta bisa. Lombrishi de rana Savaneta. Norman, nos ta yegando e momento final, e momento caminda e cosnan, tur e puntjesnan mester ta riba i, i nos ta mira dilanti un un actividad cu ta bay bira hopi grandi. Bo ta sintié ora bo tende esey, boso mercadeo tawata tremendo pa haci e proyecto aki, conociendo bo naturalmente no ta spera otro, pero sin embargo awo ki ta e momentonan cu E stress ta bai pisa un tiki mas pa e kaba bon manera ku boso a prepar'é. No, eksaktamente, e ta un preparashon di basta luna. Mi kier kuminsá bisa ku ènglik e ta algu den mente tres aña kaba. Mi kier dis bin bèk riba esei un rato pasobra tres aña pasá ora nos a lanta e fundashon nos ta tin e meta, e e deseo pa tin un festival ku ta reflehá E balornan kultural di Sabaneta, klaro nos ta un bario di kanti lamá, piskadónan, anto mi ta kere loke nos ta poniendo riba pia djadumingu awo ta e refleho di esei. E ta un soño ku a bira realidat unda ku nos ke pa Sabaneta tanto na Aruba nos promové nos balor kultural den sentido di nos kuminda di lamá ku tur eseinan, pero e intenshon tambe ta pa e krese den futuro pa bira algo internacional cu turista ta bisa ey bo sa mi ta bin den september so mi ke wak e festival mi ke mi ke come comida di lama e torneo di pesca dus e e idea ta pa promove Aruba y promove Savaneta su balornan cultural y tradicion no. E lo ta hopi bunita si boso logra esaki pa lag'el keda un riba e kalender turismo. Ku esaki ta bira e fecha. Exacto, esei nos ke yega, meskos na Spaña tin e festival di tira tomate i otro tipikos, a nos ta riba nos kuminda di lama, dus e torneo di peska akurato mi por menshoná mas riba esei, pero e ta un kombinashon, e ta bai ta un dia largo si, hopi hende ta puntra dikon bo sa hasi largo asina, ya wak tur kos den komienso e ta un idea, e ta un konsepto, anto bo ta bai ta adjust na kaminda den añanan no. Kuidou e bira mas largo. E bira mas grandi e torneo a surprise mi ku a bira grandi den laatste siman aki hopi hopi boto hopi kapitannan di boto a kumsa yama partisipashon a kumsa drenta masal ke men nos ta bin bek riba esei pero e Kon tur kos a kuminsá Norman? No en bèrdat manera mi a splika E idea ta ta pa hasi Sabaneta Seafood Festival so, den sentido di e lo mester ta ta Mejor no sigui papia esei. E mester ta ta un anochi, unda ku ta sera e kaminda, bo ta pone bunita strange lightsnan, anto hende ta pasa kome, e vendersnan, pero nos ta ta kier algo ku ta duna un dimenshon mas grandi, anto esei a bira e torneo di peska. Anto unda ku nos ta bai ta risibí, fuera ku e ta un kompetensia, tin trofeo, tin mil florin cash pa e ganadó, kesenan. Pa nos ta importante ta ku nos ta hañando sierto donashonnan di e botonan, anto nos ta bai kòrta nan einan mes i nos ta subi nan riba grill i hasa einan mes. Anto esei tambe ta algu èkstra ku bo ta bai wak kon e proseso di lamá pa tayó. Ku ta kere esei ta un di e partinan interesante ku nos ta tresiendo aserka lòs di tur e kalkó ku kokolishi ku tur e kosnan ku tin. Esei no sa kaba. Pero mi ta kere nos ta agregando algo extra cu ta bay ta hopi bunito. Y cora bo, nos ta hañando hopi ayudo tambe, no? Manera e e parti di grill cu haci esey ta den man di Wine and Dine Company, cu ta compania na grandi na Aruba cu tin shete restaurants. Cuminsa Mumba, Plaza Café y tur eseynan. Chef koknan ta bin. Dus bo ta bay haña un un calidad di di plato sirbi tremendo. Exactamente, si. Y. Miao, great si. Pa añadí, e torneo di pesca, manera mi a bisa, e delasto siman e lista yena, nos ta yegando 30 boto. 30? Imagina bo 30 Ta yega un momento ku bisa bo sa nos no por mas. Sí, sí, kada tur, kada un tin tres pa kuater tripulante, ke nos tin riba shen piskadó riba lamá djadumingu awo. Anto, pa nos hopi orguyoso pasobra Sabaneta den trámite di añanan. A cuminsa bay mas atras den loke ta e mundo di piscamento. Dus e piernan a cuminsa kibra y no ta tin torneo mas. Así como e laatste torneo ta ta casi 30, 40 aña pasa. Pero nos ta rebibando un algo di nos, pero den un bachi nobo. Dus semper un dicho cu semper nos ta bisa, hibando nos balornan cultural bieu den un bachi nobo. Pero aunke balor cultural no tin edad, no? E ta, e ta eterno. No, nos por ripará esaki a kuminsá ku e pintamentu di e kasnan, kasnan di hopi aña na Sabaneta di diferente koló pa kuminsá duna kolor na e na e bario. I awor aki e bin bos ke haña un pir, dus esaki tambe ta bin pa rekòrdá e fondonan pa drecha e pirnan ku tin di e piskadónan. Eksakto, nos ta saka un deseo ku nos ke weten nos pirnan drechá i nos tin. Di private entities cu a duna di conocimento cu si tin ayuda nan ta willing pa yuda y di parti gobierno tambe Ministerio di Agricultura y Pesca tambe ya a lansa esey caba cu by the way riba e djadomingo awo ta bay tin acto di firmamento despues di apertura cu minister e contratista ta bay firma e acto cu nan ta bay drecha e pier. Kinan nan no ta keda solamente na soño e ta bira realidad. Anto e ta bay bira e prome cu ta ora drecha pero nos ke weta otronan tambe. Ke men, pero bo tin pasenshi, e ta un long term planning, pero mi ta kere nos tin un bunita comienso djadomingo, bek unda cu nos ta pone Sabaneta bek riba mapa, unda cu nos bario di piscadornan ta haya e atencion ke merece, pasobra nos ta un bario di hopi hopi añas, anto mi ta kere cu ya, publico ta bay goza un mundo. Pasobra nos tin hopi variacion, no, so mi ke dis añadi cu nos tin dos exposicion di arte. Un di nan ta di Mike Merf, ku nan a traha masha bonita obra di mozaik kombiná ku otro kosnan natural. I ta bai tin opsekio tambe di piskadónan ku nos ta bai duna un homenahe. Pero tambe nos tin Steve Francis, ku ta un pintor konosí awor na Aruba, ku tambe ta bai tin mera un expo. No ta solamente kana rònt buska kuminda, e ta bo ta disfrutá di ful e dia. Bo tin face painting pa hasi dor di Valerie Amon. Ku ta p'e muchanan, ke men muchanan ta haya face painting, anos tambe tin par di wega ku nos ta trese di tempu di feria di aña pasá. A trese un corner chikito pasa pa entretené muchanan. Ke men nos ta por bin balans'é den tur aspekto ku mi ta kere ku a famia tur por gosa. Entonces esei ta importante. Durante un aktividat asina aki e parti musikal tambe ta importante. Kon bo a hinka esaki den otro? Sí, en bèrdat nos tin un stage i nos tin entretimiento. Aunke e parti primario semper ta keda e Seafood Festival, semper ta bisa hopi bia, no ta kuenta nos ta bin pone stoel dilanti stage. No, no ta un teatro ku bo ta bai sinta wak un kos, pero nos tin si ban bisa Grupo Encura ku ta ku Julissa Hoevers, nan ta bai habri, anto despues nos tin ban bisa Frank Cruz i su Tipiko Pegasaya, nos tin The Reflection Band ku ta mas pa The sixties and the seventies nos ta bay ta full un variabel. So nos tin benta un mariachi den wega despues, despues nos ta benta un Sabaneta Brass Band den wega, despues nos tin un manera un Osterizer, un mix nos ta keda mix e e añanan y nos ta termina cu Zeta Band y nos tin tambe nos amigonan di Sabaneta, dus Michelangelo Coleman cu Chris Cross ta compañe. Dus y nos tin un chome cu ta cantante tambe ta Elini Geerman. Dus y Aurelia Cruz cu su poesia. Dus e programa ta great. Nos tin un programa hopi interesante ora bo ta sinta come bo cocolishi y bo ta wak riba stage ambiente no. Anto mi ta kere esey tambe ta agrega na tur e festival cu e tin tur cos. Awor e importante ta cu boso ta bay te nuebe ora anochi. Awor e parti di cushina mes e ta bay keda ta bay resta pisca pa yega. Ma nem a bisa e koke ta un experimento no. Si, e ta un experimento. Ami no por pronostica. Mi por pronostica si cu ta bay tin masha hopi hende. So nan ta contando nos con ken ta bay bin. So bo ta sintié no. Abo tambe ta den medio. Mi sa cu ta bay tin masal pero ami bo bisa si e cuminda ta yega te nuebe ora. Bo ta mi kimen? Dus e ta un experimento. Bo a wak con e aña aki ta bay. Tin hopi cuminda si tin vendors. Esei si mi por bisa. Dus mi ke publico bin support nos vendorsnan pasobra ora bo esei tambe ta balor cultural. Ke nos papia di cuminda di laman, no corn beef, no? Dus ta cosnan caro cu e vendorsnan ta hinca di nan propio saco pa ya nan genera algo, no? Pero anos ta contento nan ta aportando na e balor cultural cu nos ke promove, corecto? Dus mi ta bisa cu Aruba bin join nos na Sabaneta pasobra ban duna e vendorsnan sosten. Claro. Pasobra nan nan ta trahando duro ku nan kokolishi ku nan konan. Djarason djarason òf ta dos siman pasá nos a tin òf ta djaluna nos a tin e muchanan di natashon ku tabata tei nan ta rekoudá fondo pa nan hasi nan biahe pa bai representá Aruba internashonal i asina pa duna hopi di e instancianan aki. Nan tambe ta bai tin un stand ku bo por kumpra serka nan anto e plaka pa nan ta un fundraising. Anto asina si ku mi tin algun otro mas pero mi kere nan mes lo tin ku divulgá den media ku nan kousa pero mi ta kere esei ta importante no kinan un ta yuda otro no. No mira hopi riba media sosial hopi di piskadónan a sali ey ami ta den bo sa e tur e kone ta hasi nan mes bin di nan mes hasi Si nan ta manda mi e potret ey bo ta kere bo por share e ta great e ta great pasobra nan ta mira kompetí ku otro pero e ta un kompetensha sano no. Pero mi tin ku bisa esaki un rato ku e sentro di peska Hadicurari nos ta hopi kontento ku nan ta ku nos den loke ta e torneo di peska pasobra nan ta bay pisa tur e piskanan. Ke men nan tim pero ku observador di nos tambe so nos ta pa nos ta nobo den e torneo anto e ora nos ta bay ta hunto ku nan terminando esei. Pero nos tin algo prome ku bay ultimo 30 sekonde. Si ultimo 30 sekonde. Un, mi tin ku bisa ku e meneer aki, nos amigo Ivantje, di el hasi aña, e tin e premisia ku el a haya e promé. Pero, ma komo el a kere un tiki menos soseish. Anto nos a trese un mas grandi p'e. Hopi bon, hopi bon. Esaki ta pa bo i nos a spera bo djadumingu. Si, si. Bisti, kuné bisti. Exacto. Hopi bon, hopi bon. Bueno Norman, hunto nos ta bai desea bo un éxito ku e programa. I di parti di mi, mi no kier a desea tur hende un felis fin di siman. Awe ta un dia hopi largo, awe nos ta bay hiba nos amigo Robert Shandor prepara pa su entiero. Tin actividad en conexion cu esaki awe tardi, seis or, caminda Tele Aruba lo transmiti esaki. Nos ta desea bo tur cos bon y cuida curpa mescos cu bo ta cuida tur e otronan. Nos ta topa bek djaluna cu otro programa.